Alfredo Cedeño. Alfredo. Eh, ¿Dije aprendí algún Sí, ikatu porque che.